Guys, ang nagpapahawin ng dalaga namin, Cookie! Ano? Ay bagong ligo! Ash! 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 Ano? Anong problema? Emang lagi tampan, memang lagi tampan, tampan gini, kamu masih tak mau. Emang kamu cantik, kau benar-benar cantik, cantik sayang, kita cuma temenan. Cookie! Emang aku, No. Bagong ligo please na, no. emang aku cantik, benar-benar cantik, cantik sayang, kita cuma temenan. Emang lagi tampan, memang lagi tampan, tampan gini, kamu masih tak mau. Emang kamu cantik, kau benar-benar cantik, cantik sayang, kita cuma temenan. Poyong-yong ang nasa lamisa. Puyong ayan. Nasaan si As-As? Beautiful. Cookie! Cookie! Ang bango-bango ng dalaga. Oh, ang dalaga namin na maganda. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Aper tayo, aper. Very good. Ang galing naman. Ang problema niya. As. At. Puyong-yong. Puyong-yong. Lika dito. Leo. Nagtago ka dyan sa likod ng speaker. Lika dito. Ash. Uy. Ash. Nasaan na yung isa? Percy! Ba't nandiyan ka sa ilalim ng lababo? Ha? Ba't ikaw nandiyan lagi sa lababo? Ano? Ha? Nandiyan ikaw. Tinitingnan mo yung At! Asa si Cookie? Wala dito si Cookie It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.